Әлем бойынша кейін таралған сүйікті ауыстыру тәжірибесі біздің елімізде де жолға қойылған. Түркістанда өткен халықаралық ғылыми конференцияда травматологтар мен ортопед мамандар өзара тәжірибе алмасып, жетістіктерін таныстырды. Екі күнге жоспарланған шараға әлемнің 15 елінен 250-ге жуық білікті дәрігер қатысты. Басқосуда Ұлыбритания, Ресей, Түркия, Германия мен Қытайдан келген травматологтар соңғы жетістігі мен мүмкіндіктерін таныстырды. Кей елдердің ғалымдары онлайн режимде қатысып, ой бөлісті. Шара аясында көрме ұйымдастырылып, озық медициналық технологиялар көпшіліктің назарына ұсынылды. Қазақстанның әртістерімізге травматолог ортопед жаңа технологияларды алып келіп көрсетіп, қандай бүгін дүние жүзінде қандай жаңалықтар, қандай жаңа технология қолданылып жатыр, сон осы жерге келіп естіп, енгізіп өз региондарға. Оның бәрі біздің науқастарымызға, біздің Қазақстан азаматтарына пайдасы.